Hello friends, bahai tongbai norok, khaklayo kaham no tongbai na. Sungtini kok salainai o hayung ni naithok kuk tongthok tongkhorni mu. Mo ungkha Norway, sini hayung kotorni naithok kuk tongkhor. Oro masing tai saslang, hai keba 12 mas no orni weather belai kaham tai naithok thothok mujang thothok. Kabang ma hayung ni borok o Norway beraina haitong layu. Kabang ma borok o Norway thanang muchungpano ya phorang pusa krini bagai thangi maya bangi tongo. Haipano norok tini muk thango se nugya phano o video ni bisingtei naibai injek khadi o hayung ni mamphli no. Norway Europe utorni kaisa sikun tete country bono hayung ni naithok country hinibo sini jago. Oroni nokhuk tema teisa bo phangwa pham borok ni mokolo naithok thariu. Atum jorao ke oro horobo sanuk jau tai salni pohor chungui besatei hawa kalake apro taibo naithok ma singja ungu. Bisi burung no Norway wo lak borok juta hayung ni borok rok oro berena phaitong layu. Europe ni 2 number hai keba wal ni 4 number rang ganang tongthini wo sini jago. Oro sikok dagitba asuk kri jotono rang ganang ni bagai oro khonasina asuk kri. Oro ni je logno nukhe norok wana jagana aro ni je else 5-star hotel hai busuk naithok. Norway wo khorakcha borok ni rangajima belai kabangko. Oro kerini sai rang ganang no kabangko tongo. Oro 75% borok no Christian tai 25% hingge Muslim rok tongo. On Norway wo brirong ni bagai kabang kok facility rijagui tongo. Norway utor Europe ni phano borok euro currency no use khayawoi borong ni nijini kron currency no use khayu. 1 crore hingke sini India ni 8.74 rupees romjago. Khaklayu norok o video naithok jakan hane norok taibo video kaham naine bagai sini channel no subscribe khadi hambai.